panta á netinu eða með appinu og fylgstu með frá pöntun til afhendingar. Dominus. Nú komi ný og glæsileg lína af sjónvarpum frá LG í hátækni. Finnur, út að líka með hvernig að núna byrja áttúrulega ústinn, bara hvernig staðan á liðinu þér? Hún fín, ég meina, það alltaf að sumti hálfstíma þeir allir með einhverja leikmenn sem eitthvað smá njanskaðir en við bara klár og fín og smönt. Ekki meðsli eða slíktum þér hjóliðin? Nei, ekkert sem það að tala það. Það voru að sjáta snæfisli, hvernig metur svona möguleik ykkar og hvernig lítur svona veiklik og kannski styrkleika hjá snæfisli? Ég metu hann að það liðinu búin að skipta leggjum á milli sín, búin að vinna tvo og tapa tveimur. Snæfisli með sterkt lið, Hildur Sigurðardóttir frábær leikmaður og búin að vera besti leikmaður í Íslandsmeistaradeildinni í fjöldamörg ár. Það eru sterkar undir körfuna með Kieran Marlo og Hildur Björga er hreint og sátt frábært ár. Ég held að hérna svona þeirra styrkleiki líka kannski meira á undir körfunu. Við þurfum að hann á að reyfa bolta vel og þannig að hann á að dekka vel undir körfunu og þetta með náttúrulega í vörninni. Ég get talað með einn á fundinum að það væri meiðsli á hrjáðar. Er hann svona að tala niður væntingar sinna manna? Nei, ég held að sé alveg fulla væntingar í hólmunum að komast á úrslitinn og þessu höllum og hérna alltaf óheppilegt ef alltaf mitt en þannig það bara og fólk verður bara að finna leið. Hvað svona líkil atriði og káir varandi að mæta samvitt? Hvað þurfið að gera? Ég myndi halda að frákustin var alltaf stór þáttur fyrir okkur. Það eru að, maður sér það að tölfræðina að það eru að taka um 10 fleiri frákustum heldur næstæðingar leggir sinum og við þurfum að tilbúin að koma inn og berjast í heila 40 mínútur. Það er þessi líkil. Nú er það lærlega leikmann hjá ykkur komið sterk mjög inn, heldur hún eftir að hafa líkil áhrif á hann þess að liður? Já, auðvitað, ég meina, hann er greiðlega sterkur leikmaður og svo allir hefur séð og það náttúrulega verður okkar að láta hann opna fyrir sig og aðra og þeir eru hann að stoppa hana en þetta eru 5 menn á vellinum í hverju liði og ef við ætlum að gera eitthvað þá eru allir 5 að vera klárir. Og þessum mætinguna, við viljum fá sem flesta í húsið ekki? Ja, sjálfsögum. Leðilegt að það skuli ekki sýnt á stuttusport en við fögnum því að fólk byrjum mætir og ég held að segja engin svikin á það að koma og kíkja úrslitakeppni kvenna. Þetta er þessi mjög mikilvæg veisla. Takk hérlega.